Рэжым работы святлафораў на плошчы Свабоды ў Віцебску зменены на карысць пешаходаў. Цяпер зялёны сігнал гарыць на 4-5 секунд болей, каля 20 секунд. Карэктывы ў рэгуляванне ўнесеныя на аснове пажаданняў саміх гараджан. Перакрыжаванне на плошчы Свабоды лічыцца адным з самых праблемных з-за вялікага трафіку як транспарту, так і пешаходаў. Мы каждый день вот с ребенком идем в школу, он учится в первой гимназии. И хочу заметить, что мы не всегда успеваем перейти на зеленый свет. Бывает, что в конце уже загорается красный, и нам приходится иногда даже пробежать. Постоянно было настроено, что переходить надо быстро. Вот. А сегодня, да, спасибо большое, что изменили и немножко подольше дали на переход улицы время. Данного времени для перехода ранее не хватало, поэтому осуществлялся мониторинг за режимом работы. Если пешеход начинает выходить на проезжую часть в то время, когда зеленый сигнал только замигал, естественно, он не успеет перейти проезжую часть, и он будет осуществлять передвижение по проезжей части с нарушением правил дорожного движения, и это небезопасно для самих пешеходов. Змена рэжыму работы святлафораў ніякім чынам не паўплывала на рух транспарту. Час для праезду перакрыжавання аўтамабілямі застаўся ранейшым. Што да так званай зялёнай хвалі, якая накрывае вуліцу Леніна і праспект Чарняхоўскага, змены яе не кранулі.